Karbi people host tara lang so pen kato be pasame nili ningkang sam kardom lapen tiro kardom nalito pan pajiri pini Karbi reson nimso rangazi so reception committee itung long so press meet long kaching hall retesting hi president lapen itung long working president KCS pen lo mate alang li buon top bi ke hai itung long chitom dun tu press meet along kadom terampi MSc apen itung long assistant general secretary do Bijoy Phangchu reception committee niang tuma pang sami pini Karbi risonim so rong aje Karbi people's hall tara lang so long non kivan zi crepe hall apen crepe crepe cap an February chiklo ke pachun konji pini earning kang sambahi phopen laso aputhak alam sami itung amai phu reception amai phu pena itung fan klar da pena pachi ko lasi alam apor pino Choro nili pana pornang people kasi litum kadu gweda chini lo je Karbing lo laso achiklo February la 15 to 19 lo kulo te litum mante Karbi Youth Festival so that taralang suta to kalilo Karbiang lo atau kanu sita melo laso festival along kosom si litum best of best ICP panamangke ke lun lam tumu ke theka tuman sita melo da ilitum da Karbi people's hall taralang so along na cepati kewang ipan kisik so kisik abang putin atau panta itum da Karbi Cultural Society da pen da reception committee do anata melo nilitum chingmai chingsai pondo da nilitum da apora teng pen nilitum kisik kedang ta nilitum Karbi Cultural Society da pen reception committee nilitum da UPPC peneng ki claim ma wan nilitum claim pondo da sia committee do ana panda no nilitum nalitum kanjong sida alang litum pen isia mai kangi loje ala pen committee views la pen committees pen da report and lo la se report teng pen lo pulo te no nang litum ta thekdam lo se peneng kisik kedang atum la se committee atum phanta nilihin pen alang litum handa choro lo la si kichipek la pen kichiping khada teng ta melo lang tum mesen pen son si thek pon lo la si nilitum final committee kong tumang pen danglok nilitum KC central committee pen nom alomso bisa melo committee tin claim medam sitamelo sport verification da damji ke la so putha jong si peni aro da claim nei do thulang lote da nilitum reception committee along si chingmai chingsai pon ko da Karbing lo to mas council CM ke hai Dr. Tuliram Nohan alang ni pen chingmai chingsai me jalang nang pin khata teng pen foreign embassy to makan ilitum Karbi Youth Festival along bang itu national level la pen international level la ponangji pen chingmai alang nang pin khata teng pen nilitum ko chop hapon do Hungary ambassador nang idun ji alam do la se deputy bang senang do la se hala Taiwan pen tawan lo la se Nepal pen ta doji ala ambassador summit Delhi long do ko masih alang itu ada AI summit do ko masih alang itu nang do nong le lo kasi non deputies da melo pini nilitum Karbing long long tourism department atum hanse alang to masih responsibility alang itu pini da non head long kobornang le alang itu timapuran nang sunal kasi alang itu pena opening ceremony alang itu Hungary la pen Taiwan atum ke dan participate dun po to see participate dun wek purpose in kelo la sila so alama puthak sita melo nilitum penap antu se alang litum pan la pen aluhi along ro to litum ko chohang do se ala ko chohang aluhi anta nilitum long nang chetong dun thai ji ko som se litum chini do la pen la pen tak nilitum artist ko chohang pondo la se Uzbekistan pen ko singer alang litum Bollywood alun silun se alang litum mapanta banin ji to mapan dak la wildcraft ko si company itu si alang litum mapanta nang sponsor pidun ini ke thom ga tu la se alang dum tawanji la pen ki jutsia ni abang ken litum Indian Idol winner Pawandip Raja Panta itu chohang pon tangka nang lewek ji la pen itu
porating pen tangkamang nang lipo na si hadap office bakemom do na si la in the meantime la penapangbong Nang lipo 3 crores nang 3 crores nang 3 crores nang lilo pa Ichichakating sa pen Kita programa ba kayo itong patun